l'idole. Allons, chauffeur, allons, du charbon, de la houille, du fer, du cuivre et de l'étain. Allons, à large pelle, à grands bras plonge et fouille, nourrit le brasier, vieux Vulcain. Donne force pâture à ta grande fournaise, car, pour mettre ses dents en jeu, pour tordre et dévorer le métal qui lui pèse, il lui faut le palais en feu. C'est bon, voici la flamme ardente, folle, immense, implacable et couleur de sang, qui tombe de la voûte, et l'assaut qui commence. Chaque lingot se prend au flanc. Ce ne sont que des bons que hurlements en délire, cuivre sur plomb et plomb sur fer. Tout s'allonge, se tord, s'embrasse et se déchire, comme trois damnés dans l'enfer. Enfin l'œuvre est finie, enfin la flamme est morte. La fournaise fume et s'éteint. L'airain bouillonne à flot. Chauffeur, ouvre la porte et laisse passer l'hôte. Ô fleuve impétueux, mugis et prends ta course. Sors de ta loge et d'un élan, d'un seul bond lance-toi comme un flot de la source, comme une flamme d'un volcan. La terre ouvre son sein et vague de lave. Précipite en bloc ta fureur. En ton moule d'acier, bronze, descend esclave. Tu vas remonter empereur. Encore Napoléon, encore sa grande image. Que ces rudes et durs guerriers nous a coûté de sang et de pleurs et d'outrages pour quelques rameaux de laurier. Ce fut un triste jour pour la France abattue, quand du haut de son piédestal, comme un voleur honteux, son antique statue pendit sous un chanvre brutal. Alors on vit au pied de la haute colonne, courbé sur un câble grinçant, l'étranger, au long bruit d'un hurrah monotone, ébranler le bronze puissant. Et quand soumet l'effort, la tête la première, le bloc superbe et souverain précipita sa chute et sur la froide pierre roula son cadavre d'airain. L'un stupide, à la peau sale errance, l'œil plein d'une basse fureur, au rebord des ruisseaux, devant toute la France, traîna le front de l'empereur. Ah, pour celui qui porte un cœur sous la mamelle, ce jour pèse comme un remords. Au front de tout Français, c'est la tâche éternelle qui ne s'en va qu'avec la mort. J'ai vu l'invasion, à l'ombre de nos marbres, entasser ses lourds chariots. Je l'ai vu arracher l'écorce de nos arbres pour la jeter à ses chevaux. J'ai vu l'homme du Nord, à la lèvre farouche, jusqu'au sang nous meurtrir la chair, nous manger notre pain et jusque dans la bouche sans venir respirer notre air. J'ai vu, jeunes Français, ignobles et libertines, nos femmes, belles d'impudeur, au regard d'un cosaque étaler leur poitrine et s'enivrer de son odeur. Eh bien, dans tous ces jours d'abaissement, de peine, pour tous ces outrages sans nom, je n'ai jamais chargé qu'un être de ma haine. Sois maudit, ô Napoléon. Ô Corse à cheveux plats, que ta France était belle au grand soleil de Messidor.
C'était une cavale indomptable et rebelle, sans frein d'acier ni rêne d'or. Une jument sauvage, la croupe rustique, fumant encore du sang des rois, mais fière et d'un pied fort dans le sol antique, libre pour la première fois. Jamais aucune main n'avait passé sur elle pour la flétrir et l'outrager. Jamais ses larges flancs n'avaient porté la selle et le harnais de l'étranger. Tout son poil reluisait, et, belle vagabonde, l'œil haut, la croupe en mouvement, sur ses jarrets dressés, elle effrayait le monde du bruit de son hennissement. Tu parus, et sitôt que tu vis son allure, ses rangs si souples et dispos, centaure impétueux, tu pris sa chevelure, tu montas à botter sur son dos. Alors, comme elle aimait les rumeurs de la guerre, la poudre et les tambours battants, pour chant de course, alors, tu lui donnas la terre et des combats pour passe-temps. Alors, plus de repos, plus de nuit, plus de somme, toujours l'air, toujours le travail, toujours comme du sable écrasé des corps d'hommes, toujours du sang jusqu'au poitrail. 15 ans, son dur sabot dans sa course rapide broya des générations. 15 ans, elle passa, fumante, à toute bride, sur le ventre des nations. Enfin lasse d'aller sans finir sa carrière, d'aller sans user son chemin, de pétrir l'univers et comme une poussière de soulever le genre humain. Les jarrets épuisés, haletante et sans force, prête à fléchir à chaque pas, elle demanda grâce à son cavalier corse. Mais, bourreau, tu n'écoutas pas. Tu la pressas plus fort de ta cuisse nerveuse pour étouffer ses cris ardents. Tu retournas le mort dans sa bouche baveuse, de fureur tu brisas ses dents. Elle se releva, mais un jour de bataille, ne pouvant plus mordre ses francs, mourante, elle tomba sur un lit de mitraille, et du coup te cassa les reins. Maintenant tu renais de ta chute profonde. Pareil à l'aigle radieux, tu reprends ton essor pour dominer le monde. Ton image remonte aux cieux. Napoléon n'est plus ce voleur de couronne, cet usurpateur effronté, qui serra sans pitié, sous les coussins du trône, la gorge de la liberté. Ce triste et vieux forçat de la Sainte Alliance, qui mourut sur un noir rocher, traînant comme un boulet l'image de la France, sous le bâton de l'étranger. Non, non, Napoléon n'est plus souillé de fange. Grâce aux flatteurs mélodieux, aux poètes menteurs, aux sonneurs de louanges, César est mis au rang des dieux. Son image reluit à toutes les murailles. Son nom, dans tous les carrefours, résonne incessamment, comme au fort de bataille, il résonnait sur les tambours. Puis de si hauts quartiers où le peuple foisonne, Paris comme un vieux pèlerin, redescend tous les jours au pied de la colonne, abaisser son front souverain. Et là, les bras chargés de palmes éphémères, inondant de bouquets de fleurs, ce bronze que jamais ne regarde les mers, ce bronze grandit sous leurs pleurs. En veste d'ouvrier, dans son ivresse folle, au bruit du fifre et du clairon, Paris d'un pied joyeux danse la carmagnole, autour du grand Napoléon.
ainsi passez, passez, monarque des bonheurs, tout pasteur de l'humanité. Hommes sages, passez comme des francs vulgaires, sans reflet d'immortalité. Du peuple vainement vous allégez la chaîne, vainement, tranquille troupeau, le peuple sur vos pas, sans sueur et sans peine, s'achemine vers le tombeau. Sitôt qu'à son déclin votre astre tutélaire épanche son dernier rayon, votre nom qui s'éteint sur le flot populaire trace à peine un léger sillon. Passez, passez, pour vos points de haute statue, le peuple perdra votre nom, car il ne se souvient que de l'homme qui tue, avec le sabre ou le canon. Il n'aime que le bras qui, dans des champs humides, par milliers fait pourrir ses os. Il aime qu'il lui fait bâtir des pyramides, porter des pierres sur le dos. Passez, le peuple, c'est la fille de taverne, la fille buvant du vin bleu, qui veut dans son amant un bras qui la gouverne, un corps de fer, un œil de feu. Et qui, dans son taudis, sur sa couche de paille, n'a d'amour chaud et libertin que pour l'homme mardi qui la bat et la fouaille, depuis le soir jusqu'au matin.